Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Юратнӑран кӑларӑм васкать сирӗн тӗпелӗре. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырупа паллашма вӑхӑт. Ҫуллахи ӑшӑ та ҫепӗҫ кун авӑн уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче пирӗн ҫемьере пысӑк уяв. Эпир чун-чӗререн юратакан аннене, асаннене Шупашкар районӗнчи Тимой Мамӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Муркаш районӗнчи Шуркасси ялӗнче пурӑнакан Евдокия Васильевна Ивановӑна 90 ҫул тултарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Асанне мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхса ӳснӗ, сӑпайлӑ, маттур, хастар пулнӑ. Унӑн ачалӑхӗ йывӑр вӑхӑта лекнӗ. Вӑрҫӑ пуҫлансан 1941 ҫулта 11 ҫулхи ача аслисемпе тан тылра вӑй хунӑ. Асаттепе Илья Иванович Ивановпа ҫемье ҫавӑрса тӑватӑ ывӑл ҫуратса тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ. Эпир санӑн ачусем, мӑнукусем сана юрататпӑр, хисеплетпӗр. Эсӗ пирӗншӗн ҫемье ӑшши, пурнӑҫ тӗревӗ, ҫутӑ шанчӑк. Ачусемпе мӑнукусенчен ыррине кӑна курса пурӑн. Ырӑ тӗслӗх пулнӑшӑн, канашсемпе пулӑшса пынӑшӑн, ӑшӑ сӑмах тупма пӗлнишӗн, малашне те пӗрле килӗштерсе кӗреке хушшинче савӑнса чылай ҫул пурӑнма сывлӑх сунатпӑр. Эс пурри пирӗн пуянлӑх, эс пурри кил-ҫурт тӗрекӗ, Эсӗ пирӗншӗн чи хакли, ҫапла ӑшӑ салампа саламлаҫҫӗ ачисем, мӑнукӗсем тата ҫывӑх тӑванӗсем. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе тӑр куҫ умне, ҫунтара эс ман чӗрене. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, пана сӑна мана хӑвӑнне. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, пана сӑна мана хӑвӑнне. Ҫуллахи кунсенче, хӗллехи каҫсенче ҫывӑрмасӑр тӑрашӑна маншӑн. Тайма пуҫам сана, каҫарсам эс мана, чуна пама хатӗр эп сана. Тайма пуҫам сана, каҫарсам эс мана, чуна пама хатӗр эп сана. Тӑватӑ ҫуратса ӳстерсе вӗрентсе тӑрса юлтар килте аттепе. Эс ялан тунсӑхлан, шав пӑхан кантӑкран, ачасем килмеҫҫӗ-ши тесе. Эс ялан тунсӑхлан, шав пӑхан.